Pravo na starosna penzija, saglasno zakonu za penzijsko invalidsko osigurovanje, se priznava na osigurenih žena na 62 godini, osigurenih maž na 64 godini. Pravo to na godišnji odmor je pravo što se regulira sa zakon za rabotne odnose. Znači, periodot na godišnji odmor treba da je na periodu doteka osigurenikot, evo osigurovanje, znači sve dodeka evo rabotan odnos. До 62 години жена се стекнува со право на старосна пензија, значи во тој период навлегува и годишниот одмор.